re mme wa ka o ntse o phela bophelo ba o kadima ditšhelete tsa batho ntate a sa tsebe o ja ditšhelete tsa batho o le Tsotsi ya Mofumahadi ka tlung, Tsotsi ya mme ka tlung, Skelem sa mme ka tlung, se jang ditšhelete tsa batho, se kadimang ditšhelete tsa batho. Ha ona moo yang teng hape le mose. No lebala Tsotsi. Lebala Skelem sa Sestere, lebala sister. Lebala Skelem sa Sestere, lebala Skelem sa wife. Lebala kwala mahlo o lebale. Ha ntso o tshwere mane mo sale o tshwara teng. O tshwere mono ka bokeleme le bonnokwane le leshano le o hloka nnete. Lebala o lebale motho motle, o lebale. Ha ona phunyeletso o tlang o e bona. O tla batla ka torche senang mashala mahlonono a Modimo ke a o bolella. O tla tsoma ka torche e senang mashala ke a o etsa. O tsoma mahlonono a Modimo o sa fumana. O a batla o a lelekisa o sa fumana. O tla tsoma ka light ya cell phone. Wa bona torch ya cell phone, o tla tsoma mahlonono a Modimo ka torch ya cell phone ke a o etsa. Ibile mohlomong ya hao ha ina le torch. E kukumile e reisitse ikana. E ka re kentswe sota. Ha hona ka yona fono ya o e reisitseng eno. Ha hona mo tla teng.